Tano batu kwanira kibaro beli nyina no mwako yoiga abaro kyomba gikokora bara matemu amanene kerotoro jina matemu atato na roberi gokora kana so mwako yoiga ire district babwate ngo bara gokora matemu kirasi kiriki gatano gatatu ose standard ngo bara gokora matemu kirasi 12 abaro yire form 4 ngo bara gokora matemu go gaturari nanga kimiro beli yabekirwe kera matemu ayo gikorwo omwako yoigo ikamad go task force yeri ya joretwe numurai bwense Dr. William Ruto nigo ya chakiri kusangiri birengeradio kurwa saba Kenya li korigereria na kure birengera byabo igoro yo morobiro CBC kurengana no mo nyakirobo bwe task force ina tebena tari CBC yo kabawo kurigere karbago eda county bachi korigereria igoro ye chiskuru chwe bobundi tejine tivet bachi korigereria masoma se chiskuru cheji se university ona mange era chikurigereri gura kineri tukurare ro twanyore no magani ase studio katora jo kwanira mange igoro ye Chisemi imenesko ya Gusii nera tutebinga Chisemi kito chimukire birengererio nganga chimukire birengo byabo bagona jo tutebi ase skuru ya yagorwa nakino enere aroberetie aborokiwa baro jo kora matem bagombire kyabekire ase skuru yigo na kware ne ase njira ya bene obenanje goikomanyona na bokenda gutubwatia sensemo yo mtandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital Mwega sensemo ya YouTube na bauta nyora Ndizi TV News. Soko nyachinga kito tweet @Ndizi TV News. Waigo kerengel kiao getome wetera asina mbira siskini ya igora. Na boko totewe na ki ebirengere bya mbiribi asomoro biro CPC ekara toka nyete task force yeli echecha se county ya Kisii lituko osejitari kisano na ibere echumo tinyo wego lituko lyangyo ejika jitari kisato ngo baraba se county ya Nyamira ase skuru ya banyaruka ya sironga konena boko tome kerengel kiao wetera Ndizi TV gaiga otenga kiao robeti ose birengere mbiri biora enane okia se task force yeri ekorire mangana CBC kotakore biro omogani ono ikira se studio tigamwarigani mweri baga anyarga kwemanyekani go chasore omanye ningo tore nera se studio na banya no mumanyete ose kwa morore konenda ero tigara kwana omanye ningo tore nera se studio tumagosuka go chibosio karibu sana director bona bote bimwanjumurina ainingo tumagosuka go chibosio Mbremono Brighton njasa marieta ngoro kumogendi Abuya Tamaro Mogendi ogoso nyakuru kumbene yangina gotwara nyamutuma kongu mutobanira matonga ngomba kegere mo kumya marieta matambe nabo chiskoro cyane cyaga itogirigo ndendo kirafte sokoro yane great grandfather koro kumogendi ingene mo director Tabaka Academy nande igo nimbegete coffee ende yokoba omunyakerogo koro ke chairman ya Kenya Private Schools Association Kipsa oro Kisii County ndo wate the national one lakini ndoro go Kisii County Munyakerogo na Munyakerogo asante mbia mono mwanju muri ngurere dore na Mogendi abanda bangi bama Mogendi sana bakigure Bishop Mogendi na dirweda bugose niringa bono Bishop Mogendi no Catholic inde lakini nche abagusitore Mogendi MO na Bishop warenge MU lakini na mwanje kabisa nere kwanza ngete ke paraimara za Catholic as confirmation mbia sana director bono noromo director na noromo yakerogo bono ndita kioranje turatumia somoro birio tutumia bo director kwa school ya Tabaka wasitumie o director ani abo nyakerobase kiombeke kia Kenya Private Schools Association okoba kinga kinchirongo gikorwe birengera rubyane igo mbya muratumye mo director Tabaka Academy Kenya Private Schools ngo gikorwe bari birengera rubyabo igo tina bibekamo lakini kingo bikunera ibinde nabongo igo kabisa bono turatumye director ya Tabaka Academy mbya mono mwajumure ko igurero ni gotonne Mogendi oyi ore mo director se school eri ya academy ko se school ya Tabaka Academy yana tuju kwa na manga se mambia boniga okaba mono into komel tomo chago tobwatia iso koma jani gore terwa mange na gato kwa na goro yeji semchito aki yikobekiru boroso ende nyare chigo kina ko chibusikero osometio mwana go wasomiri ensengima bon director kero to gosoa kurato erake director ngonga yogor mederi ngwate abuna Mogendi kirato de ngonsemo kyokorwa no mbali bakurire dira boko bakwani asini ntoma kugenda nabatebi Mogendi Abuya Tamaro ngote badiri tambe koru ward ya Tabaka ya Morema Tabaka ya Mogendi it is South Mogrango constituency Kisii County ekenyoro tokoroka bomware kinyoro
igonta baka kwarure sauti Mugirango Tabaka na mnyokire chimbiro tinjereri abarigereri be Ndizi TV ritonyara mbuya kabisa igono twachakira moroberio kaba monento kanya kutumari boli auraga ni kumuboli igoro no ine skuru ya Tabaka Academy na utete kwira no mwana na boko muboli no ne fini erengere ngakiaro beredi na chiko tete gono kula tete bingo Tabaka Academy no igotoka Tabaka ose asanga Tabaka Academy ere ime ya Tabaka town ya Tabaka tosinya inene nyagitari bakoroka Tabaka Mission Hospital no tubwate orobago oromo bando buli moboke bwa Tabaka Mission Hospital bwakatato oneti ne skuru yansete miaka 25 25 yetire wetera moga katata oyo bere gusira okarukiri Abuya Dir.Tamaro nawe yabereke kogenda bono nje ne tokoroka twakarukiru junior generation sorry junior partner lakini ngakia rero bakoroka next generation eskuri yakorira matemarange standard 8 yakorire buya mewata abana bange bare kigasi kigasi kinene obu engineer obu doctor walimu obu nasi ande bakora igasi ange ensingi matari Kenya yoka embe kabisa watene skuru ya Tabaka no musomino enchageti na bwate vision yoko gendere skuru ye ono watere na igiteko sira ai vision yeno tete konya gendere iri kwene kubone skuru ya gendere ande ya sokiri abana batindi kabisa abuja matukare bosio direct skuru ya Tabaka Academy bazo batebye mugano buya tali yero tatansete tata nalinga oyo mubwa basemi bansete chi skuru cha kibinafsi private schools ase miaka ya 1970s naro ku Charles Otiso na Mairura Manyibe banzete skuru ya Gusii elites korwa bumanyiba akagenda asibono Camel Pakere baganze skuru ku Ipreach muga katata ganze yange koroka Kenya Tutorial College akaruptenya Kenya Tutorial College iko kwanera 1970s 1970 karu Kenya Tutorial College akagenda Kisii Tutorial College akenda Kenya Tutorial College in Tabaka later akanyeko ndisa asima service kuri yaringe lakini karawa guchukukure gasi yake was in the Public Service Commission was a commissioner in service commissioner akakendri yeboni kuri Tabaka Academy nimbwate ebirengerero ebinene sana se skuru ye na mono nga CBC yansire ninganje tamasomo sana na ende kikonyora ntara watebi njene lecturer in Kisii University lakini I'm on study leave de kobeke kofiri bakoroka PhD ningenda takonya kora lakini tinanye tabuki bono gwatebire nande ne lecturer nande ni gotete kobeke kobi ya PhD kora devingo mwanju morire dorigere tigari kora matengo buya bwesemi kiara bakonyora no monde tasierre na asemi tegento no mwibona bakonyara sireti kura madevingo Mogendi Tamaro inkyo buye bwesemi ekardote yumachumuriri asengaki yabono esemi negentu kitakire kwebwa bano bitu bonse mbaba besike mbaba bungu egento esemi egokora ngokwigorere birengereri karatiga semiga abana bakora barengere kuchitoro kwana right for 4 aso gotaka kumanye bintu aso kubibeka so obongo bamayeko bisoki semi takiriye igoro muntu obongo onyara korengereri atambe onyara kumanya inga mono abantu bakorete PhD bakoro ku doctor they are very social doctors bakonyora ki solution asama be nemechando kogendera ase ekenyoro na society igese mi tali gosoma gwiko montaranya kumanya gosoma na gukwana na kora bintu binde lakini etakiriye gorobongo twanyara korengereri asinaro na sometu mudago tebanga Africa baskoba a thinking Africa turagende mutumono witani kobera igobosa igonde tari korengereri yese mi erie enyene kabisa ngotebya abarigededi nabayigori mono etakire igora abana beito obongo nanja so nguturu kwana rankorengereri CBC nanyoleke kuigora abantu obongo ndujuri kwana gochi gochibuzi kono nebinge tora kune asijinsi yitubwate CBC ngukuna tore naki 844 jo totenga kiro system eyo nguita berano na CBC tuju kwanda mange director bono director kendona nari ko bowling na skuru ya Tabaka Academy jonsi tuju morekere irenge chakirde na irenge yete
Tabaka Academy yansirete play group twakanyorukire baby class ekune miaka konyora abana bawate miaka 2 n'inus miaka 3 ekagenderera mpaka class ya 5 na 3 itokoroka standard 8 igwibirase bubyo simbe bwate nimbwate kerengero ryukogoro branch no nyobono twanzire registration Nyachenge ngonyoroka Tabaka Academy I neditiri I neriso lakini liko tenenera early years education ego ntu batoro sagioromo ruansi Nyachenge ntende register aba officer be Chisemi batotarire banyanchire twanzire kurika masakara ere Nyachenge igo Tabaka Academy ni school ya bere miaka mingi lakini je I ere kuika grade 3 yoka ekomurikera CBC yoka gwatebire skuru yara bera matuka mangigo yara koriri ekerasikia gatano gatuta matemu asa matuka ya maiga konyore system itara jinja CBC gato jugotwara ikerana 18 bare ba okora bo mweri boniga ase moroberio 844 ndo machikoro CBC kwende ngaki skuru ya Tabake okoria gokorire buya ose ne teri okorubia Tabaka Academy ya bere ke okoribuya ase ngaki entambe sana kuruo muchakano yabere ke gutanga no rongo rwitu rwa South Mugirango yo tokoro sub county ito nonye Kisii county ko batore top 10 asa ukoria bana matemu lakini asi naitoge igongo kora tole bya sana matemu katano na katatu lakini asingo itogeli mono na ase korra bana beitu baikire university bakolire nikigas bagokora ingana ikagoteba mutu ntuwate chi doctor Tabaka Academy bari talinge doctor ngokwanira chi doctor igo abangi ntubate abantu bakore gasi na Safaricom inga soft engineers ntubate abantu bakabakora na Microsoft ande gote babantu ko bambabere bale bakora Microsoft bakoba bakorire naro amagana engineering ntubate abarimu abange secondary ne primary tuwatwalire nurses bachire ngumbu to the UK bachire America nara ski county ntubati chigasi chinyinga paka chi county administrator igokora kuitera segasi abana bayitere Tabaka Academy umusingi bairu abakora igento bakonyorororo ngisine ke kogera bayikororo okora chigasi ngechu chitakire seni Director Tamaro ingigeragere otebi omuntu nabono aswe Tabaka Academy gosomo burarete omwana Tabaka Academy tamuira Brighton Academy ngigeragere mbuya kyoro jibororo ikyana njita ko dana Brighton Academy ingani abana bajora kini aye yabone director ya Tabaka ngirageri ngisinkiragere otebi umwe ale tumano utakikira yuna kwanira azabago chikokorera kigasi chingiya no korengere mbaro bakore byasara Tabaka Academy tubate emoto yezo tokoteba chimoto tubate ibere Tabaka Academy school ya rugoro ijwere Tabaka imangina nyekitali otebi abana Tabaka Academy bagotebi education for the future iko ekerangu geito no korosu mwana anyore SME ya matuko abosyo amatuko abosyo ekiko bakonya sebinda na kwanire ande ntuntore ko kurigerera masomoka kurigerera toro omwana kwatoletire skuru askiregento pake mecheso ndo akora mecheso yoko myoka ni public school maite public school tinko kwana bobe lakini public school okonyora bamura bange baraba nene lakini as private school okonyora tubati bimwane bike nabake lakini to deciding Tabaka Academy kitoko kora to train short relay itwa trainete bana beto short relay paka tokagenda kosinda na county level ebimwane bikera kini bikwana negete kera bana bande bakomyoka bagotumana intu abeto bamanyire kwayana negete skills okonyora wono tokobwa ande buna bongonya gote bujye nko bikwanira badaye igotali masomoka ebintu mbiro tokoroki confidence public speech itolibuya naron ko tebitora abantu basomya abana barengera linga nabatebi
nga tutakere gutwara na Africa korengereri Thinking Africa Tabaka Academy gokora tureiga na Tabaka Academy yende goro Tabaka Academy ae asa abana bayite grade 3 egorongo batebi Tabaka Academy ae auteba leaders today egente goteba nga bama intuntu bwati gente Tabaka Academy nigo bawo jaka tutake Tabaka ambi bachake bono as PP1 as PP2 goteba Tabaka Academy ae leaders today not tomorrow mbia kabisa director kwanza kete kamera yao nero gutumia mono omanyi muriri ore mata kete kumanya mangana ya Tabaka kabisa anabunura academician ata kete kumanya kabisa amanye ngaki Chisemi chire asorongo roitro guse kamera yao nere onyiriri kabisa bono director na kyoko rebirengo obe Chisemi asorongo rwagusi ngakyoko re yari ko bana ase emia ire ngora ebirengo be Chisemi ase county ya Kisii no ne ya Nyamira ero kurigire abagusi ba minto mwanya gitingo minto tingamba tebi kurukara bagusimba manyire ko baba ngaini sana mbatebi umugano wabagusi no ngaini bwabo murakumi tigana kunera kego abagusi ibasikire nonye n'abasongo chinga kikiri kya 1960s na 50s na 70s okoba nabo abama ape egesa kubire Africa bali nkonyara kubaro monto bongo oko baromo ntobongo mutu kwa bara kwa ndobongo kwa murwali obwena ndo bamoyo igonto bwato bongeni obukuru asikisukoro chito asamanyinga ito igwazi kwamboli mbaziko gauge asibono okawe ngenje takokora ebinto tiganyibekere 6 out of 10 60% lakini tobeke birengere lya soko konya na osomya bana beito aki walai bilai toweka 90% 9 out of 10 abutinko bangaina tobeke tigana go tebi Brighton Ndizi TV ngoro mora abagusi bagotanga na Kenya ngima kuruchingo ngo chinde kitari gusi konyaro mwisiko ito tanganire umumuro ito tanganire as KCP na KSSC koko genda guchumutu abali mbeto mbatangana mu brother yogenda ngungu tabichi igo abagusi ngana batebi na ikire ko batebi tikandikire kamera na indiri ntu bwato bongaini obonene lakini tora abatumia ngabata lakini director watebira abuna ingeko gararende abana baito bali okonya bagosoma gisukuru chiskarake bakora buya lakini gusimba ari gukora buya ntomanye tegentekyo abana mu beito mbamanyete abayigoli beito mbamanyete mama eke monti kangantira bali abalimu babeke ebirengerero byabone chinguru cyabo cyonsipi asokoroki abana beito togokora bya lakini okonyora abalimu bago cyipikipiki bagenda barengerereti bayiro monto bepikipiki sima konya gwake ripikipiki yasarikire chimatatu ibyasara igo bakeduka babwate byasara bono nakukwa roche nkorengereria nokorenkwa nabona abibobe kwa roche Honorable Dr. Matiangi Freddy Okengo Matiangi Okeno Matiangi nabura tebeta kore localization abantu bagende kinsamo kinte botonyole abali mu beito bali isiko chiskuru njiro nago tebe kire kinene abali mabagusi bayikira abange na chiskuru cyuko korobya ekuna ekamo egi akabira abayigoli beito naro kweka barazi temba kwa abali mu beito morembe bakore gasi bategete okonyoro mwalimu otokonyera umwana oyo so kolire egento umwe atagoketi twimuka ngikenyore kigima twacha go chanda abayigoli egento kende ngo kwanda chi private school abayigoli mbali kwirwa kana efisi private school ngitakede lakini ko kwanda chi school chikare boluya I hope I'm not being tribal was kende chi school chinde chire boluya chire Rift Valley chire bagere agwa kana efisi okora no mwako mugima omwana otulia oro kibiki atakero koro kibu bamanya gukora bya lakini ntuga iga bose no gosiereri akonyoro akunya gocheza tari kwa kana fisi ono no nyishukuru cyase nyako gendra abayigoli abari bayengo ko focus kana batebiri abayigoli nabara ba focus ya sabana kwa kana fisi ande batari go chanda abarimu na management y'ishukuru ngorengera rina botokwira nasi 90% yunakwanira bono director to address ya kapsuma jumuri kanto address to na director Tamaro-Mogendi korwase eskuru ya academy ya Tabaka kato ndata kwa regoro Chisemi Chiaito
sorongo rwa Gusii na sensengima ikiara go ikachibe sensengima ultima kubweno debrene skuru ya Tabaka nigo yasokiri chinzara chinyinga senseme ya banyagitari chinjinia abanta bangi kurwa sensemeri nalo da Abuya bwa Tabaka mburubwe ka twanda takuriya masomo imena isiko ya Gusii wenda kutobwati kada kutomo ujumbe ya nyingi wetera se namba ira siskini yao ibuli ora kani kumoboli na ena bora tutaina no ene task force ya CBC ndate kuriye birengere kikwalko ya sensemo yao igoro ya CBC etuguterware go segendere nabo tutumira ujumbe yao senseme yo yesimi yere gorabu baga senseme ri mitanda yona na Facebook ni gotoka Ndizi TV News digital baga senseme ya YouTube na bato nyora Ndizi TV News igo direct kana to kwera na gustoko kwana umwibori umugusii ingaki arasemiwe ati gosiereri ebinte bigose ati gosieri gwagana school fees nanda manyobuya bwesemi ekara gojo somi umwana oye kiagera naro gosieri otena nintago somi ningi akitora konye umwibori oyo enda manyana no Tabaka natakikoreta no mwana oro ntago somi ningi namare mairire Gusii ntago somi ningi abaigori ba mintu nanje no muigori inde nainde ina kirirake ogoba nkorengere ringa inje no muigori na batebi ingaki abono tukuruku next gen directors ogoba tutwarure twereribu kurwasa abaigori betu ba school up to next generation chire Gusii ne chinyinge babegita bari abana baba school gete chingiya Obuya obu babaretire as school cyabo nabona nge kwatore school nkenke elimu neroro St Peters neroro manyete South View ere Nyamarambe babwate ne school kineteratora babwate next generation baretire obo ngaindi banyore kuri as school abana betu bagasoma isukari nonyo imperial banzete bono ngotebya abaigori obo ngaindi obo bonde baretire kimwane nge kwareta abana beino banyore semi telinga semeri yakare obori nateba tokwagacha omwana ogo kerensemo twamomoreka twamanya omwana oyo ga nabakonyara kogenda swimming pool wakondimbu buya osonyara komnyoka ngana batebita Tabaka academy to Trinity abana osokora umusiki hotera ebintu ebu nabo bitakerenga kiyabono nainde ngo boli abaigori gaki mosiriri semi oba semi nero omugondo bose oburimo bumwana ogo kuchumutu nkorengeri labda tina go chibuya lakini natemero biya kabisa director kardo kwanda bono maite kardo kwanda goro ya academy ya Tabaka academy nan guri to public school akeyo koma jibara ko mochi academy na academy kerego somi nigego somi umwana ani aita matem ngoma chibari kukwana boigo pamadene public yero ngotemere ko somi umwana umanye bintu binde no to differences yabu orate ede botabauti yake ekarona no maitena ngora kwana na ya academy yero umwana ko bekera kabisa kweta matem lakini usko jibosio bintu bya mabero naki ora rusiringaneria asabantu bari bakwana tinta getigo tebanga no buri mu gukwana Chia Academy chiro na batebi nicho munyakerogo ose chia Kenya Private School Association obo maino nobo Chia Academy chirororo chiko koraigo barabu nogo singererio mwana matemo kochimutumba manyanga kyako genda banyorere besa yabo bono bagenda lakini Chia Academy chirororo na batebi kitari koraigo igongo sabaga kichi director chiane ngomo chairman no ono tiga kwa ngomo chairman Kenya Private tiga torosi abaro to singereria matemo ko to egitogor kwa drilling ingomwano etamatemo abaigori bacha bange batweche besa igeto kunkero lakini nkiri school chons basko beke percentage abora nyo abago koraigo ibari maybe 10% lakini percentage yenene ndore ko koraigo le school chinyinge manyete ingodi ne kiracho mono kire members ekyombe gito bari ko koraigo public schools nabara ngotema bari ngokora bari lakini to manyete condition ekoba investment tobegete asi private schools neri gorake ko chi public school korenge chi public schools nchiro nga cha Olympic echine chire Nairobi na Mombasa na chinse mu chinde tema ito segusiga iganereri bakonya nchira chiko kora pia no chikorwanereri okoba bairure na abaigori na baramu koiro bale bakonya sibakokonya ngege ntukuwa kwanera lakini tikante bya abaigori tali private schools chonspi chikorengereria matemuka nchirororo ngaye moya Tabaka academy na batebi tali semyuka abana bane
tali bonse bakonyora 400 mbaroro bakonyora 380 370 360 naenda abuna bakogenda baba chidoctor cyo nabatebi okoba ingenje twabagekire bakogenda secondary school kutabaka academy bakogenda secondary school mbabwato bongo boli bakonyora kwerengera riboka banyara gosoma boka pira mwalimu koba bekerege chiko ngakerege ndege chiko yo chiskuru chiroro bako abana nege chiko beta lakini muchimutu bakonya lakini less than 10%. Bintu ne bigito kwa na director no ne kerole chairmani ya mangana iskuru chi chabanyene egendo gergande na takora abori kero mundunaro mutumborti untumirte dibori na ngobori ayande ndire matema akora soka manene na ngujiro to tenga kimo ngakyo robreti matema ochokaru lakini na takora abori ndire matema manene akora soka koma konyore skuru ekungainde no mwana mutanga niga bwate 4 otote vosen 460 korende diriba ambitanga ne anto twara akachibiche korende lakini mwana utabwate max yayi igari tokora yara liguna yaya ngara yari lakini breakdown literaje yera na yaya mwana utabwate max inge kwera diskuru chiko ngainere tidia sokirima ebiasara na tigankwane riga aba Kenya timaitiniki turakore twandire gusasima amax akoro ku 400 togo sasima tali abakenya boka nonya abantu beji TV abantu beji TV nonya bono mwako yonkorengereri kana matema go gosoka komunyoka muri kirase muri gimbana kibanyora 400 twamanya gusasima 400 paka bono abanyene ki director bate abanga bono tigange inereri tigankore ikina akora abana banyora 400 bose biasara mbiche ande teyo africanense ekara matema go soka okonyora bose CNN bose BBC bose mboganda timaiti boganda TV cyane kirichi you business bakwangazia 400 paka abana babandi banyoreta max sense ono barokana bakomoyo barokana bono nkiki barana mambo yonse paka abandi beita egonobo maino ko kuona momanyeti paka abandi okonyora abana bandi beita ko batanyaro igo ekike ko gera chi director chine cyabeka abana ngabanye 460 tali paka abandi bakweba bari kabaitani mwana mutangani ensengima ekira to abirorire biroro inde CB you county education board tuo manegente ko paka ninje baya ngazete paka bori riswali kwambori tigantebe kwani ke minus kire mu mwana go mutangani 399 akwanire kwana amax 300 abana ba school standard 8 mo inkiro montegerere nonya 399 38 360 ngambi yogo soma na max amangi umwana ro mwise ke ori nkoro kumura ochete UK obwate nkorengere max 231 akanyora PhD yaye in I think nuclear science na max anyora 239 paka akaibesa wadi ngumbwali asokonyora PhD yaye asengincengia igo ntonga inereri and ntosasima 400 amanechi A form 4 togo sasima abana babate GA pako mwana obwate amax B minus haina max amayamono B minus na max amayamono kwanyoro mwana ujuga ngenta ngataranyora taramuriku tigatutike kwa abana ki pressure kai igobona kidere twangonga igatutike pressure igekaro na abana bakonyora ni miambiti tuba kaba na kwa the media ndo kaba banabo media nino mukwangaza amanga seti na kerwe simikale tebu tutubira abana baino banyorete 400 konyorenga seti erikire inga top 100 peoples in Kenya na abana babando konyora banyorete nonye 250 umwana onyorete 250 manyi toitire mwana wabono bwe chayo dana ntesain tali bwe ko kwechaya amate ya mochaya oirora igento bosa ande labda arwale to bose birengera uri byachete kombo engacheju ya matemo tikatotike bosasi mama amaxi yabana tosomi abana mbe mono director Tamaro bono amatem gujara go korwa manene ye class ya gatano gatatu no form go korabale no NCPC go korabale grade 4 ndo jugura CPC uji bosio jugo to ina ngakia nyeroje lakini tora kwa ngakiroje preparedness ya matem anena skuru ya Tabaka Academy miaka yonsi yatokoba prepared naonye twanyare ko host chiskuru chinde kitari kuikia abana 30 naonye tinganje tigente kige serikali ya kolete gwitira Professor Magoa inga gwiko twara abana 30 umanya kwebwe center ngorengera mbya bayirani asabana baringe 15 oteninchi course banko kati boseniki lakini ngoreta kideme chando bono Tabaka Academy twarika ndiria abana byamono kubakolera matemu twaroride twamanyire ngaba gukora igo
ebintu byakire buya korende asensemo ye grade ya gatano nemo grade 6 intumbi yatuwa ipangire akine serikali yeye yatoreteire umuburukano gete batotebi ng'abana bako chikokora amatemu atabwati multiple choice as bako chikochora nande ngoraigo twebunga ngo chibara gukora amatemu abati multiple choice kente kungira asoka kebubuya tonyara kumanya abana bako chokora grade 6 nande nabana bake ngakiteyo Kenya abana bakolira amatemu grade yense ari national ngorengera nonye chinga kichiri cyakale bagakolera intermediate bose grade 3 lakini taringeiga twagakolera 7 na 8 6 ngorengera bagakolera akeno mukende tinkonyora muno lakini abana barero na abana bake igo umuburukano nororo lakini ntwase school ya Dir.Tabaka academy nande nakwane chi director chinde twanyarire kubabeka bakora amatemu onsi ya multiple choice ayo okwego ochore kama konyora richibu bose tubaigoro bongo nonyenga multiple choice teyo banyara kulika igumuburukane nororo asi form 14 ngokwana mono lakini ntorange na kia gitumaini nere mo vice chairman yone as Kenya private schools nere mbia manyete agonte bichi school kene nere beta gatenera asemanya secondary school mbia chi rekaneti chigendre na itimbia wate abe rekaneti graske gatana itimbia kede na inde maite chi director chinde school chinde mbia ba bigita bana babo bone saria go sal preparedness ya matemu go jerna mangana CBC kera grade 6 bono go twantora yekwanira bonda to ruwa birengere bya kera wate abuna buno munyakero kiombeke kia school cha banyana se county ya Kisii mwenda tukusangiri birengere lakini bona na bora ruwa birengere bya buna Tamaro buna mo Dir.Tabaka na kiro jumuro biro CBC ya ko banaye ngonya ta kwa ngo kendere kose no mo boru usino mu yore kurengane birengere byabo ayi buna Tamaro CBC bira kobwa na ko bane tangutangwinde yonsi etiki CBC agenda mbuye na rodu ya wa CBC tiga CBC agenda lakini emechando na eroro na inde na nyebekire imechande yumara gatatu echande tabaigoli echande tabari n'abantu bonse bakunyubwatira omochando motangani okumana kwaruro konene nekibesa kitakire kogendi umupango yo CBC kibesa kitakire konyogendi ekibesa cheiguru asaba igoli balirire private schools baikire kolera okoba amete private schools turataka ko kole ibintu ibinga bitakire kabisa kwikatomente kabesa ngi kibeza school kirikibwate efisi igoro bakonya korabuya ono mujano mutanga kibesa umujando kabero cyandire abakenya abana baba grade 6 ingayi bakogenda no bakojiko tragara primary school for junior secondary school wasengo enda bare secondary school for junior primary school uno muchando ndo kabere umuchando gatatu n'abarimu abarimu aba ebazi gotigara primary school mbari mukibago chikoboroki negenda secondary school mbari mbakoboroki naende baisaini naende ngira nereke ikakya kabere nakwanya junior secondary school abana bakuchikogenda umwaka ogocha bari around 3 million okoba standards 80 abana ko endere secondary school na grade 6 ko endere secondary school won umuchando you know asimya ke yeberere mutu 2023 2024 ngechandete asinche emechando neyo etatu lakini askero umuchando yo amakana na mangi na kwanere guchime naranye bekera abugoro igoro korambori guchime na ngo hotebi dura kwanda igoro ya bayibuli bayibuli barabumba chandikite na uchumi na ere ya berige saraiga kote abari na CPC ni gere expensive asibare kwana na director oro CPC nere expensive ase bayibuli usina bayibuli bataramanya bigoro ya CPC asi CPC na kwanera igoro ye kibesa na bayibuli uchumi njari kiko salika ese nchinga kicha corona ande karo ya charika kitamu kikamanya kobe kwamo ngomwako mumanya kitamu twatwalirerenga inye ego kwa kakanire fisi kitamu isato bono kweka kwangu akana inye afa bego bara babo ni kwa kanira efisi kitamu unye ebintu na itu tokokora private schools itokokora kitamu unye talinga tokokora kitamu isato ngetamu ya motu wati katwali kibeza kino yaya tokokora ibintu bitakere koroki abana bino kitamunye igo uchumi nga yasarekete yabere CBC ke koba ligo lidegoro ko mu maite bintu tokora abori
Mono kiamuri kirumono namagana chingoko ngwe with the CMP chia western wa ta chingoko chia erire kinyuro ekumbarira kinyama kuboru na bintu bitari ebubyoka kurabori turabana bagenda nonye swimming wako ndimbu ntoko baira roche kubere swimming pool si swimming pool gweka bwakane kurate utorenga abana bagende kifamu gete nje ninde ne bati tabaka academy ni bwate famu isaine korengere mwangaza mwiso no mukarebe ntombwate chingonde na binde konyara niko batari lakini skuru njiroro kweka kiriye basi abana bagenda sikita bayinkonda cyanimo kurasomi bari igoro ya transportation korra chindege chi train nanje yabide tingaira abana bane Kisumu kabaira bakara chindege igo abayigori bagwakanera ebintu byose ekende amate mnaroro bagokora assessment akonya ko ba downloaded tokonyanyora koru umutanda uliuka eyunebesa ekinzo ngero bakoro ke portfolio gitabu geti owecho kero mwana korokere learning area akolire igo ebubyonzi pi nechibesa igo ekuna keko geraba igo libaranga ki nerigoro lakini ngandi dikibeza cyari gotoka ebintu ebubyonzi bikorunga bitakeire Kenya kogenda tambe muno bono ngorara de kibase je serikali ya yire tikordo moroberi no muyore lakini korengana na Tamaro director aroje serikali ya yire tikordo moroberi yo tangira ya era ganyita ke CPC ebone tas kusirje ka cross boniga emago chiko nyu implement go sena kiro iba yirete atigango mufano Brighton njetindo chini kitoko twalere gendo togoroka double intake ikingo kwaniranga abana bari class 8 umwaka oyo na grade 6 ngabonze bakikomyoke secondary kanga abanyere osetinjira gete abana ba 844 baratika nonye abayiga batikare primary 7 na 8 bakikogenda grade 9 ekaro bali bande basukire libagari atokire bali bakogenda pi tonyore libaga lakini okwayerora kangi Yesu ngo cyale mambi ose abantu ngo kibara gotina amongo togo tumbana na abana omwaka ogoje njitindo cyo kwayerera no waki ekiara injene product 844 na yengoregere ni product 844 no nyaba ali bago to someri abana ni product 844 no ne produce yeto ni 844 no ensar ni 844 bantu abakaba basi abono 844 tokoro ke bintebi ntokendere tyobo gima nintakete CBCH lakini ukwayerera nkoba kwigoro mono igombanyi yagererete bono jisukuru chia serikali ekaro kwambia ni skuru chia banyene prose private school private schools como limro tena inu muyari kaneti riweri war mwero breti no na ba mungo batema more ko tema more akichi public ko ko batena no na ba mungo muru kan batena agenteke ekrego bono nende ingo te bone kenega bonsi ngo tabare kene intu chiskuru cyabanyene ntore tayari chiskuru abande bagakiri tokoroka junior secondary chitenene chi private je ba bagakiri cyabanyene bagakiri chitenene rete choka okwero mwana abo kwa mwera junior secondary school asa kogenda grade 7 8 9 akore achiko ende senior secondary school abande beitomba roro tole tayari serikali ga goteba no bago kutigara primary ebirasi ntobwate inganje bono mbwate ebirasi bitano bitari gutumeka na akolide binde home science laboratory music computer na bintu binde iko private schools chinyinge inkire tayari na bana bito private schools tindo chimo cyano kibago cyotwara mono serikali basi batebanga ki junior secondary school etikale asensemo ya primary school intole tayari lakini public schools ndio kuba kwanera lakini na intundoroche bintu biraba biya ko bakibeza kinyinga bakonyora kali kinyinga kibeza cyoze bakonyora bwitere serikali apart from say asensemo kurwa sababu wa kombreni abantu ba kombreni ayi korengana na director kyane academician ni ore na no maito manya asensemo isem CBCA mbuya kibwade okiase omorokiwa omwana CBC chi philosopher nchiro rocha Greek chinga kichiri cha kale na ndege ndegenda abaguzi bataramanya na Africa na ntuntu abazi philosopher cheto ga na ndi changi chinga ini mono nege nduke inkakiende batebete ingo obongo bo mwana bo bwikaine ege kombiki obongo mwana bwikaine ege kombiki
lakini gekombe kigichire no bongaini egasi yo mwalimu no ko tigantumirieta ogotigatigi tigantumirieta ogotigatigi boso kwagi gasi no mwalimu no kwagi obongo bobwichire bomanye kuigoka ngariuga mororo buya bwaye chief philosopher njiro chikwane tego CBC asinche egasi agakora ne rejo obo igoro mwana tigitigi omwana mbo bwatekere gento owagi obatigitigi obongo bwigo kingariuga kero monta abogokere akini baroro bagukwana ngaitu for asinche nonya nanye chiete bakorengera ringo obongo bumwana neke kombeke lakini kitabwati kende egasi yo mwalimu no gokoraki no icho ingo ichori ine twabo aso etu for aso kwa abantu bana barengera dirin wono ogonyora nga mwalimu tage ichoreti umwana oyote kara kobabosa ozore ngano mwalimu lakini CBC nanje kingo bwati obongo bumwana boichire na kiregento ahebuwagi botigitigi ororo wono umwana yara arabe no obongaini bwaye nyasa mutongerete bubwete no nyumwalimu en secondary ego buyas inebo asipizini batobya obuya tigansi bobongo bemana mwalimu ya kerondete kutobwazi asumuro video yo bwejisemi Chiaito katukumulekera mangana CPC tukumurekera no school ya Tabaka Academy kadona director Mogendi Tamaro Abuya agenda toto arabuya kabisa to debi gorona ki bero beretia samate manene agokorwo mwako to igurina intake yo mwakonde ase school jeje secondary ki kari goromono 8 go karabale na grade 6 go karabale igo mangana masomo na agendete gokorekana since yetu ya Kenya Mogende korona ne korina sole ena kyoroje aboro kyo baraba class yake grade 6 mbe ari gantia samate mwari wose ne gwa bantu ba tena ya bana ba korokoro ba tena ko koromura mate mwa national yani mbaroje wose mate mwa ina naro yani baroje tuna mbaroro nga kyoroje school yao oseno na se county ya Kisii na Nyamira abana baro mbero beretibu yao je samate mwa ya amanene tide kukwanda school ya yoka school nchiro na ndo na tali na ro okobengi njo CBC ere na 844 ere 844 itoko muleka masomo bororo chi 400 chinago tebi lakini CBC onete yoko batebi ro ya 400 egende yoko toko batebi meeting expectation exceeding expectation possible expectation igo omoyo ribo gosomera matemu nekerundo gete pako mwana oboke getuko orara kero chinza cherire bana bagire arengerete form mbago atigente kyo yani mbale no obotwero rugete igo bazukoro mwana standard 8 bono no mwana grade 6 umwana standard 8 are stressed mono ngamatemu ngochari na max akonya gotebu nga gwikonyora max gete umwana CBC tabwatime chande lakini mbai na baragwenjera yabo neroro bayipangire baganyita matemo cyo gukora igo pressure lito ko abana ba standard 8 teri wa CBC igo bono bakorana nga mbara ibeka buya go chukora matemo lakini mbai begete tayari mbesa director kartu de dide kaibre na somo moko moke engantora somo moko gorende watebiruna bana ba CPC mbali korengera limono na max 400 lakini wana tuwarone na konyore serikali tara da 100% transition ndo akorona bana ba kanyora max ya make na mwana kamwiro enda skuru yobo bundi osona sigit konyore serikali tara da 100% transition lakini mwana mangana ya CPC ajire twatene ndo chonyoro mwana bwate biro expectation lakini wigaji kusko jibusia enda junior secondary ba enda no limiting expectations exceeding expectation oroje bona balance ngene chikoba mwana yo biro expectations ande ba jiri no mwana exceeding expectation ojiri junior secondary kona naye ngakioroje dingane obobembo yo pi na ba bila expectation no yo no exceeding obobembo yo okobe CBC kiga kokora kita korora nsemo kyo mwana akora gento gete igongo mwana ojira gukora chisabu onyo obeke rubile expectation totebe nga Tamaro nche na kodre chisabu mwalimu mbeke below expectation na Brighton wa kodre chisabu walike exceeding expectation tuamanyire nigo akini toko ende nsemo yoko minyoka
akonyora ko anyorete exceeding ine hesabu na yori below nanje na nyorete below as hesabu ninje ne exceeding asokomyola osokwa kontimbu Osaso ko bacheke buruko igo bone garwa kugenda kuchumutu wale kwatata nandiru kero montage babe kwensem ai no monto wechisabo kwa akonyora exceeding ayo akonyora below agenda seke burugo aso kwa kondimbu aso akonyora exceeding igo bonsi bagenda junior secondary school obomboyo ando buna bopuja bondo bwa CBC igo kende nke mwana teyo gochukwe itune kebo kyaye ngana batebi kero mwana onyasaye na mwete kebo kyaye abongo bwa embro why ni to kwagi bomonye kuiguka bokuiguka no ntimbo no komnyoka tuanjirane baba yonde Eliud Kipchoge chibesa konyora professor kie konyora jinyingi professor kie konyora bega ndak the director abatera abutora nda sense media studio mwanju moria yato ka sense media studio to kwirani so beke sense inu matumiro ja studio poigo director na joto tebuna erebie kabuno monyene as an individual abuna Mogendi Abuya yar ko bana onyora nikiombegerii yeta skuzeri ya CBC ngere ko nyi ariko kea erebie ko monyene apart from ekeraro munyakirobo wa Kenya Private Schools Association yo ngwena turkuru sense media studio igo toska enero Ndizi TV wansu pomosi Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii nigo bono yakone kirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Gusii niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ni Chisemi chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV ubwensu bw'Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley Kisimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe ebundi engia nigie korolekana ritukolitanganie agoikase mirimo yao ne mashini iria kutumia gusobosera bwemirimo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogosonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane ni chinde chinyinge batarere aseduka yabo ere asebara ya Kisii Kisumu highway imeyo muchukisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 na boigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyo muchukisi
bakiresimi ase namba enoti 52 ibere noti 52 ibere marakane gose enoti 52 kianda 5 inye 52 isano Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete tumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti 52 inya 3 eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Nimanono mwanju muri on this team nande to iranda sentundende ya kabere anekado to kwanda Chisemi Chiaito tore na director Mogendi Tamaro Abuya kurwase eskuru ya Tabaka Academy kuroiria kutoka Chisemi ya South Mogrango karanda to twera Abuya bwa CPC Abuya bwa masomo twagendere ukwanira mange kana na kwenda sentundende ya kabere kana ndarigire SMS sinas nini kero mwachi tumire oja studio kero tore kero kwanda mose twini from Kyoge bono mwatebira mangana CBC lakini bona abana bale standard 6 igire 6 nigo bale abakemono era de abana babwa barabake kemiyake babwate miyake meke nimanye ne nyarikane abana basome CBC mpaka class 8 gose grade 8 bamanye gukora matemu nalio okonyora bakini nalio anyora bakini oya agorenda adena abana bake ba grade 6 emebere nemyaka adana rende mbaro na mpaka grade 6 agi aragwan ekuna kuntagete umutegereri no murigereria ekuna kuntagete asibono twanseire tiga abana babagendere ko ba primary school grade 7 grade 8 onye grade 9 bakuri junior secondary school barensemo ya primary okoba yimyaka yabo kati nonye mebere mono ngaba ikabali asi chiskuru cyabanyene mebere mbabu ati timainti bose batagiri koragira ngono kuna kubuku ebara gina abangaini akini bagwante skuru mapema nkoregera na kikyo igo kibai kirororo afe serikali onyora nero yipangire konyo serikali yipangire yagachire junior secondary school nali bali ba form 4 bakwero ko obwo bonene nabana bayiga bali form 4 form 3 bajukumira nabana bara basali obongo bara abana baranyora ki stress nahinde abana mbono bako baki adolescent to kumenyereri niki bananyare kokorero igo nanchiranire no kobolyo kutwanyorera igombi ya hoteba ekerengere dikyo ninki anchiranete nara sinte mora agoteana nkwane director mbi mono manda kwera amangana ye Chisemi momborina anki ekogara chiskuru chuboroso chikorakana ni jigusa bachibese chiregoro mono ine skuru official millet Chiskulu choboroso nkorengereri ne jutokoroka foundation ose serikali asibisi bakoroko pre-primary schools oboroso wagache koroba Cynthia Morango tebi Cynthia Mora karo wanda ko wagache koroba omanye chi milioni bagotindeka lira banse na liora ikumiri igononye chiskulu choboroso foundation ana nkorora chinka kinchiro to kwakana no nyabali mu beto y'iki school cyoboroso kibeza chinke mono igabo no mwana kwige ku ka go chigoro abebye na kuna batebe Tabaka Academy
morete no nyo bana ba ni studio bono iga bari PP2 grade 1 and grade 2 engencho kwana nero baraba kwanire mo baboli ke Gusii abana bamaite ke Gusii igo chu school cyo boroso ga Kisii and Nyamira no nyo go hakana igorake iga no to koroso boroso no nyirite rwatumyo boroso foundation igo bo bembo yo bonene lakini abantu bakane school fees abantu bakane na inde ekuna kukitire Gusii kanga Gusii na agenda Rwanda kanga Gusii tubwete Kigali ekera engenjo Rwanda ere Kigali amasingira ne merima nabo Gusii ere igo obo mayene ngo batebi abagusii ba mintu mwanyegetinge tuwaka ni school fees abandi bakolega asiabo ngitakeire na neki school cyabanyene butike serikali kibe kubijya gwetera labda tumaito se excellency simbarati doketine yaye Gusii ekogenda atambe ntugwikiru asense tali afrikoka bono ngine ratuja kuri Chisemi sare biri kumnyoka ngaki yar ko mana gwajira se task force yeri kere birengere bya ibuna Mogendi ngi korko bateiguru ya CBC anekra ditukuria mambe ware county Nyamira ditukuria litarikita sana na ibere bakarasi county ya Kisii Ruasiad yar ko bagwikira alia aibie ko monyene bono taria se kiombe ya Kenya private schools ngaki korko bateigu singi birengere korko ekiombe aibie ko monyene wana individual eberengero nebiri bitatu bito cyane te nakwanira lakini tigana kwana CBC agenderere maite mbaro barengere te CBC teriko torengani twensi lakini CBC agenderere lakini mechandera aborora CBC MNN junior secondary school nintaketega kimoranche working party yo umurai wense tiga junior secondary school asemia kebere oseta igocha etigare cover in primary school section ekunekemo ya kabiri tema go konya kiskuru njibano nye kiskuru cyabanyene capitation getechi capitation ekaramo kwere capitation asi public schools and to a capitation kiskuru cyabanyene enyara gukonyo muigori kibeta njiro nonye bango ndoje ngitore kwanda koru abana bade 18 years old tiga capitation nero enyare kwebu afuna bali mu ko to trainer akito tebi mapema ndo ati chinga chi ye November tuli kitali kibere abana bango korora matemu tariki 24 ndo ati nga kitoko manyanga y'abana bakogenda yegende kutotebi bwa mbiya kabisa nanda kwene mbona se school yao ya Tabaka Academy naki staff were na bana balengo bwate staff yao mbiyere nande bali bukyori geta se school yao as Tabaka Academy kini bwate tichiko abana mu bana bonse p bari registered na TSC Teacher Service Commission imetakeire nkoko litora bali mu interview twanyoranga mbayigete mbayete igo nindemete amasomo bakwa abana bane namaya ekeno nyumwana one no agosoma umwana one ore grade 2 nganje kabisa no agosoma skuru yane igo moroje ni ngamineti macha kobeka mwana one skuru yane igo ni ngamineti skuru yane igo na no moiboli ore nanje no moiboli inde as skuru yane Tabaka Academy igo abali mumbwate mbare bonse bari qualified bari registered na Teacher Service Commission bono gwatene serikali takere go sira giskuru chiwa abanyene kibasire no ne bindu nkeno ne infrastructure ngakimura petition serikali ebakonye eri go sira Chisemi kyatego batiga isike kyana inu abana bamogosomye nigo ngo yabara basoji public ngigeta kere go koru direct ende ke koranseki ezaba bge gonsekeri niki ekara bo office be Chisemi bago ja school chetu cyabanyene kiko ja bato tebinga ki tumaze school ene yabanyene lakini abana mubwate ne bense be serikali bari buya renda abana bamubwate bense be serikali bari chi school cyabanyene niki nene mutako bakanera engeje mu kwakanera bari chi public school ebitabu bigocha biko enda public school private school ntori kwebo na abana baigamo gote nebe serikali mbali beito kwakana bale bango ikiazo tebe na county education director ni gale mbaki school joboros goja baroro goja bare na ndo bago cheki kabisa se bintu mbiroro bamanya ko tebinga go ikamurenda abana ababuya oko babana abayiga mbali private
abana abaiga bali beino abana be serikali ndi kibara be serikali niki botako tuera capitation ndi moto sire niki botako tumere bitabu ngamo gutuma public school baba sire nonya kerengere linkero rombo hate na babantu baraka ngene bali munde lakini tingankwana serikali nayo totebinga abana mu beito kweka babe TSC ekuninganjeranete kweka babo iko yani tokolika abalimu ase school cheto cyabanyene lakini oyo ba employed litanga ni TSC ko ba employed na serikali kolenga dinaro batakere ko tokonya bakane fees yani bakana babakana umushara iko binte bitatu ingeke cyo mwezi nabakira kananga obo bali mu mbwate lakini obo maine ekyo montara aboli rende school fees aba igoli bagwakana ne yaki school fees ya machengo to bwati kisimu to chikorosi chi laboratory to chikorosi chi computer lab to chikorosi chi computer to kugora to bekini ebinte byose no school fees yo kagenda etumeke korende nandu konyora turagantu kake tuaraire ngerereri tuayegendere no nyesuting yena igorera igo njego sabatika ngirore no nchiza chikomnyoka tegese kali private schools capitation abana ne serikali tikababa tumere bitabu inge bagotumera public schools tikabatu akanere abari mu beito salary okobana bara mutisi bale kokonya tora abana ba Kenya mbuya mono ngo baganira bare kibasyo registration ngo kana bare private no inga bagotuwakanira kibesa chia registration cha KCP serikali kwa kanire chia kakanire kale lakini